وبعد كده ورايا كاري. وراك كي Now, is this a mature female or a... Well, she's just over 4 years now. Nú kerum við áfram. Svo sjáum við þá kerma bara þú veist, þarna eru dýrin bara. Lumen. Þetta bara allt orginál. Þetta rosalega fallið. Þú átt að taka mynd af þessu. Hey, you know. Where people could go in and touch them and take photos and everything. Okay. So they got a little bit too big and they started smacking people. So we had to remove them. So we're just having them in this small enclosure. We're gonna release them within 5 months. We're gonna be put in. 5 months? Hvað þessi eitthvað grimm með það? Nei, þau voru... Ha? Þau voru einu sem... Þess að fólk að klappa þeim og svona. Já. Svo þau eru stærri, þau eru þau sko... of vill. Þannig að þeir eru að vera hérna smá tíma, svo að sleppa þeim með hinum. Já, já. Nú horfum við á þig. Small baby. And they're doing well. They're did the vet check them or no? No, you don't touch them. Are they all from the same mother? Are they one of those? Þetta kaupa sem dýr, viltu spyrja það? Var hún að spyrja því? Hvað er í einhverju? Já, það er slíma þess. Hún langar að kaupa eitt svona. Og konunni? Nei, þeir eru bara að leika sér. Þetta er bara eins og kettlingar. Og mér langar ég að sjóa á. Hvað er þetta?
Hey, yes, though. All the smaller stuff that they can have, but now we can't depend on what they find there, so we some feed them also once a week. Er bara leika þeirra hoppa hvort annað og og hérna, úps, ég misti tekkinn á þessu. Er að klára hvort annað og að býta hvort annað og svona. Hún er alveg með spenna og allt. Nú er það að klára konuna, mamma sína. Það er dúllulegt. Hún lappar hún frá. Ég veit það. Hvað er það? Svolítið falleg að það sem hann sé að ég heiti Ari og er að taka mynd af þessu. Ég vildi eiga eitt svona, kaupa eitt svona dyr. Nú það sem kettling heima. Nú er þessi að bæði við þetta, við erum að fara eitthvað dál áfram eins og sjá eitt vikkana. Hérna, eins og hann sagði á hann. Já. Þú verður að hafa þessi ljóðan, þau voru upp í hjá þeim inn á garðinu. Ha. Þessi voru hjá þeim í niðurfram, sko. Já. Það var það leikar sem við knappaðum og svona með þau voru lífið. Já. Nú, Ari. Þau eru alveg hjá henni. Hmm. Ungaðir eru alveg hjá henni. Já, ja, hver er? Ha. Er þetta ekki stóri? Nei. Ekki tvöla stóri, sko. Ég er bara að snúa. Ég er það. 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 Ég er það.
þetta góði menn Svolítið vindur er það Reykjavík hérna.